Pracownia. Faust, Mefistofeles, Uczeń. Faust, ktoś puka. Proszę, kogóż wiodą nieba? Mefistofeles, Ja jestem. Faust, proszę. Mefistofeles, trzykroć prosić trzeba? Faust, proszę. Mefistofeles, O, tak to lubię. Może mi się uda skaptować ciebie. Pragnę, by pierzchła twa nuda. Przeto czerwony wdziałem strój powabny, złotem bramiony kraj, a wierzch jedwabny. Kogucie pióro lśni na kapeluszu, przy boku szpada, od dla animuszu. I tobie lepszy ubiór przywdziać radzę? Zawsze to dobrze zgrabnie się przystroić. Odświeżonego, wolnego wprowadzę w świat, życie poznać musisz i pobroić. Faust. To obojętne czystą, czystą szatą. Zawsze tak się czuł będę jak więzień za kratą. Za stare do zabawy, a sercem za młody, by nie mieć pragnień. Życie już żadnej osłody dać mi nie może. Jaką? Wszak o każdej dobie Uparty nakaz słyszę. Wciąż odmawiaj sobie. Odmawiaj sobie zawsze. Oto śpiew wieczysty. Odmawiaj sobie. Schrypłe złe godziny dzwonią. Przerażeniem mnie budzi w ranek chłodnym glisty, a oczy zrozpaczone omalże łzy ronią, bo znów dzień nowy idzie w najzwyklejszym torze. Który spełnić jednego pragnienia nie może? Każde pragnienie, twórczość i wzloty niweczy I przedrzeźnia koszmarem niemocy człowieczej? Ba, nawet marne poczucie radości Schnie za nim złudą w sercu mym zagości Gdy noc nadchodzi długa Jakżeż dla mnie wroga Budzi sny, z których rozpacz wyziera i trwoga Bóg, co w mym sercu mieszka Wzrusza moje wnętrze Na zewnątrz jest bezsilny Oto tak się męczę a byt mu jest ciężarem po dziś odpowicia? Jeno śmierci wyglądam, nienawidzę życia. Mefistofeles. A jednak przed tą śmiercią żyjecie w obawie. Faust. Szczęśliwy, kto z Wawrzynem w pełnej sławie, Szczęśliwy, kogo w tańcu śmierć zdławi przy winie albo podczas pieszczoty przy słodkiej dziewczynie. Obym w chwili zjawienia i w onym zachwycie przed siłą ducha ziemi w słońcu skończył życie. Mefistofeles. A jednak ktoś nie wypił. Pamiętam coś mętnie, trucizny, choć się bawił, nijaki czas krążą. Faust, szpiegowaniem się parasz przyjacielu chętnie? Mefistofeles, nie jestem wszechwiedzący, jednakże wiem dużo. Faust. Tak, wtedy z ducha straszliwej zamieszki. Wyrwał mnie słodki dźwięk, grozę przełamał. Przypomniał kwietne mej młodości ścieżki. Lecz dziś niestety widzę, że głos kłamał. Przeklinam wszystko, co złud wabi tęczą, A jest li omamieniem i siecią pajęczą. Przeklinam niebotyczne mniemanie o sobie, które wznosi nas na to, by zamknąć w żałobie. Przeklinam złudne zjawy, które zmysły dręczą. Przeklinam sny osławie. Przeklinam godziny przemarzone o szczęściu pracy i rodziny. Przeklęty pieniądz, który wabi na życie urody Lub darzy zapomnieniem sopkowskiej wygody Przeklęta własność wszelka, dom, rola i knieja Przeklęte wino i miłosnatkliwość Przeklęta niechaj będzie wiara mi nadzieja A ponad wszystko przeklęta cierpliwość Chór duchów niewidoczny obiada, biada, biada, oto się iści Z Twej nienawiści ziemi zagłada Świat się rozpada, świat się zapada. Gruzy znosimy, w nicość bezmiana, w głos się żalimy, piękność z szargana, Wyrzeknij słowo, stań się światłości. Zbuduj na nowo w sercu swym światy i nowe życie. Wykrzesz z radości i stań na szczycie, synu światłości i zanudź pieśń. Mefistofeles. Oto moi pieśni śpiewają o radości i o czynie. Jakże mądrze zachwalają, mówią, niech twój duch wychynie Z samotności, z mroku, z cienia, na dzień nowy, odrodzenia. Weź rozbrat z troską, która cię wciąż trudzi I zżera jak sęp towarzystwo ludzi, choćby najgorszych, Powie ci wymownie, żeś jest człowiekiem, Lecz nie bierz dosłownie tych słów i nie myśl, że zło synów chwale. Nie jestem ci ja wielkim panem wcale. Lecz jeśli zechcesz ze mną iść i rady mojej słuchać, nie będziemy namyślać się długo. Zapukamy do zacnych podwoi, gdzie towarzyszem będę ci i sługą. Faust. Będę dłużnikiem twoim wtedy. Mefistofeles, O, z tym nie będzie wielkiej biedy. Faust. Nie, nie, mój panie, diabły to są egoiści. Dla czy ich pięknych oczu nie zrobią nikomu nic, co by przynieść mogło choć szczyptę korzyści. Więc warunki. Gość z ciebie niebezpieczny w domu. Mefistofeles. Więc tak, tu będę na rozkazy twoje. Niczym mi będą trudy, prace znoje. A gdy się tam spotkamy, za tą wielką bramą, uczynisz dla mnie, doktorze, to samo. Faust. To tam mnie nie obchodzi dużo. To są utopie i drobiazgi. Pół niech mi siły twoje służą, a potem rozbij ziemię w drzazgi, lub niech się w inny glob przemienia. Tu, na tej ziemi me radości, tu pod tym słońcem me cierpienia, gdy już rzucone będą kości, gdy się rozstanę z nią co potem, to nie jest dla mnie już kłopotem. Czy się tam kocha, nienawidzi, chwali, opiewa, gani, szydzi, wszystko mi jedno, nawet to, czy górą dobro tam, czy zło. Więc doskonale, a więc naprzód śmiało ja wszelkich starań sumiennie dołożę Zobowiązanie jeno daj, a stworzę marzeniom twoim tak cudowne ciało, jakiego ludzkie oko nie widziało? Faust, cóż ty mi, biedny, biesie możesz dać? Czyż kiedykolwiek twoja brać przez długich wieków ciągnie mały, mogła zrozumieć te zapały, które w człowieczych piersiach płoną? I Ogniem rozpalają łono? Masz jadła, które gorczycą są jeno, które nie sycą. Masz złoto, które w ręce człowieka jak żywe srebro przecieka. Gry, które zgubę przynoszą, dziewczynki, co się nie płoszą, lecz owszem pieszczą z ochotą, mnie albo ciebie za złoto. Sławę, która jak meteor właśnie zabłyśnie, zalśni i zgaśnie. Pokaż mi owoc, co gnije przed owoc obraniem, i drzewo, i codziennie świeżeliście na niem. Mefistofeles. Twoje żądania wcale nie są duże, Tymi skarbami zawsze chętnie służę. Lecz zanim, przyjacielu, służba ma się zacznie, Chodźmy cośkolwiek wypić i najeść się smacznie. Faust. Jeżeli ukojony leniwie na łoże, pochlebstwami skuszony do snu się ułoże, jeżeli mnie pociągnie w swe sidła użycie, jeśli mnie podejść zdołasz kłamliwie i skrycie, twój będę na wieczystą radość lub udrękę. Jeżeli chcesz, to zakład, Mephistopheles, zakład, Faust, ręka w rękę. Jeśli przed jaką złudą myśli moje klękną i powiedzą trwaj chwilo, chwilo, jesteś piękną, wtedy twój będę. I weź mnie w niewolę na jakąkolwiek najstraszliwszą dole. Niech mojej śmierci wybije godzina, zegar niech stanie, wskazówki opadną, a ja i moja wina pójdziemy na dno. Mefistofeles, rozważ to dobrze, bo ja nie zapomnę. Faust, prawo w twojej ręce, czucia me przytomne. Jeśli z zakładu z złym wyjdę zarobkiem, to wszystko jedno, czy im być parobkiem. Już dziś przy uczcie spełnię powinności, mnie przynależne, jako twemu słudze, wpierw tylko dla porządku, no i dla pewności. O, podpis proszę, o przepraszam, że trudzę. Faust, ach, cyrografu żądasz pedancie z uporem. Nigdyś nie spotkał człowieka z honorem. Czyż nie wystarczą ci rzeczone słowa, których treść klęskę na wieczność zachowa? Przez świat mkną szaleństw wzburzone strumienie, a nieruchomo trwać ma przyrzeczenie? Lecz obłęd ten głęboko snać wrósł w serca nasze, więc go rozumowaniem żadnym nie wystraszę. Przeciwnie stwierdzam, kto dotrzyma wiary, szczęśliw jest i żadnej nie lęka ofiary. Ale pergamin, świat liter, pieczęci, zmorą dla wszystkich nikogo nie nęci. Słowo zamiera w piórze, Wtedy panowanie jedynie już przy wosku i skórze zostanie. Czegoż, zły duchu, chcesz? Mów, spiżem czy marmurem mam ci obdarzyć. Pisać czym? Dłutem czy piórem? Mefistofeles. Ach, gorączkujesz się. Przesadzasz, mój kochany. Wystarczy karteluszek. Byle krwią podpisany. Faust. Śmieszne to nieco, lecz żądasz, więc zrobię. Mefistofeles. Krew ma specjalne właściwości w sobie. Faust, bądź bez obawy, niech się waść nie zżyma. Co Faust przyrzeka, to święcie dotrzyma. Zresztą pychą się wzniosłem do duchów ogromu, duchy mnie odepchnęły, spadłem do poziomu Twojego bractwa. Przyroda zamknięta, myśli moje spłoszone, obmierzła mi wiedza. Więc spraw niechaj się zmysłów szał rozpęta, niechaj użycie me wyprzedza. Czego zapragnę niech się zaraz stanie. Rzućmy się w przelot czasu i w zdarzeń otchłanie. Tam niechaj znajdę od mąk do zachwytu powodzenia, zawody przeplatane wciąż i tak uzyskam potwierdzenie bytu, bo jeno w walce czyn swój stwierdza mąż. Mefistofeles. Żadnych w tej kwestii tobie nie wyznaczam granic. Używaj gdzie i czego chcesz, nie zważaj na nic. Pij pełnym haustem uciechy, a śmiele Garściami rozkosz bierz, nie mędrkuj wiele. Faust To nie o radość chodzi. Całe moje życie przetopić chcę na obłęd jeno i użycie. Niechaj udziałem moim będą i cierpienia, I zazdrość, miłość, nienawiść, strapienia. Serce wzgardziło wiedzą I oto to kumence całego człowieczeństwa wyciągam me ręce I duchem chcę ogarnąć głębie i niziny. Przejąć w siebie radości ludzkiej przewiny, rozdać siebie, a jaźń swą stopić z jaźnią ziemi. Być człowiekiem wśród ludzi, runąć razem z nimi. Mefistofeles. Wierzaj mi, znam się na tym od wieków tysiąca, param się tym poznaniem, które myśli z mąca. Zakwaśne i niestrawne to ciasto dla ludzi. Całość sam Bóg ogarnia i On się nią trudzi. Dla Niego światłość wieczna. Dla nas mrok nieznany, dla was się dnie i noce mienią na przemiany. Faust, jednak ja chcę, Mefistofeles, a ja twój sługa, lecz życie krótkie, sztuka długa, mnie mam i tak sumuje, że to trzeba by zawrzeć pakt z poetą, niechby się nieco namozolił i sięgnął mocno do natchnienia, i w Tobie bezmiar cnót zespolił Odwagę lwa, rączość jelenia, włoską ognistość ład północy. Niechby wziął chytrość do pomocy i wielkoduszność, plan rozważył z precyzją i umiejętnością i postać swą obdarzył młodzieńczą porywczością. Chciałbym w tym poemacie lubować się panem i nazwać mikrokosma przynależnym mianem. Faust, czymże ja jestem? Niczym, w rządzach myśl się trwoni, a rząd dusz upragniony wymyka się z dłoni. Mefistofeles, jesteś czym jesteś? Wdziej na swą głowę niebotyczną perukę, na nogi koturny. Nie będziesz przez to bardziej wyniosły ni górny. Faust. Czuję, że siły nie powstają nowe. Na próżno wziąłem w siebie cały ducha przepych. Tyle mój wzrok ogarnia, ile oczy ślepych, A nieskończoność zawsze jednak odaleka. Mefistofeles. Na wszystko trzeba spojrzeć przez pryzmat człowieka. Trzeba się mądrze brać. Nie czas żałować, gdy się już życiem serce nie może radować. Do diaska mówisz: ręce i nogi i głowa i wszystkie części ciała są moje. Li moje? Więc ci i rozum i myśl że zdrowa, funkcje tych członków też uznać za swoje. Gdy kupię ogrów sześć, czyjesz ich nogi? Moje! To ja ubijam kopytami drogi. Więc porzuć medytację. W bystre życia fale, Skocz z śmiechem i weselem, żwawo i zuchwale. Śledziennik, jak wół głupi po lasach się błąka. Nie wie, że o dwa kroki rośnie smaczna łąka. Faust. Więc cóż, Mefistofeles. Pójdziemy, w życie damy nura. Wszak ta komnata twoja straszliwie ponura. To zowiesz życiem? Tak się z uczniami mozolić? I groch o ścianę rzucać i bez mydła golić? To potrafią koledzy twoi jeszcze lepiej. Bądź prawdę i tak skryjesz, więc uczniów nie skrzepi. Właśnie idzie tu jeden. Faust. Nie przyjmę w tej chwili. Mefistofeles. Żar mi, chłopca, niechże mój dowcip się wysili. Czeka długo, wiesz, Faustie? Dajno mi swą togę. I beret, dobrze? Wszak zastąpić cię mogę. Świetna zabawa. Strój ten z przyjemnością kładę. Kwadransik krótki, potem hop na eskapadę. Faust wychodzi. Mefistoferes w stroju Fausta. O tak, pogardzaj, wiedzą i rozumem, które jedyną człowieka są mocą, niech ci kłamstw duchy wielobarwnym tłumem, szałami złudy w oczach zamigocą. Mój jesteś, Fauste, Duch twój, którym losy szczodrze cię obdarzyły w wieczystym dążeniu, mierzył uparcie, gwałtownie w niebiosy, i leciał w słońce i zetlał w płomieniu. Teraz cię, druchu. Po bagnach wywłóczę. W niezwyciężone pogrąże cię cienie. Tysiąca złudzeń i sromów nauczę. Aż cię ogarnie szał zawiść i drżenie. Nienasycony, spragnionymi usty, Pić zechcesz z czary ułudnej i pustej. Gdybyś był diabłu, nie zaprzedał duszy I tak byś zginął w zwątpień swych katuszy. Wchodzi uczeń, uczeń, Niedawno tu przybyłem. Wraz kieruję kroki, Mistrzu sławny do ciebie, pełen czci głębokiej. Mefistofeles. Za uprzejmość, młodzieńcze, serdecznie dziękuję. Ja mnie lepszy od wielu. Szczerze się raduję. Uznaniem, cóż cię tu sprowadza, chłopcze, do mnie? Uczeń, pod twą opiekę pragnę dostać się ogromnie. Odwagi dużo mam i jakieś grosze, a najwięcej młodości. Matka się po trosze gniewała, nie mówiła wciąż, wreszcie przystała, widząc, jak dusza moja rządzą wiedzy pała. Mefistofeles, tutaj jest dla ciebie miejsce wymarzone. Uczeń, mówiąc otwarcie, uciekłbym już chętnie. Te stare mury pleśnią obleczone, ta cela na mnie patrząca niechętnie, ani zieleni kwiatów, ani drzewa, sale posępne pełne złowrogiego cienia – Umysł się tworzy i serce lewa. Mefistofeles. To kwestia przyzwyczajenia. Toć i idziecie z początku pierś chwytanie chętnie, A potem od niej oderwać je trudno? Tak i z piersiami wiedzy. Najpierw nieco smętnie, A potem już rozkosznie, Choć zdało się nudno. Uczeń. Radosne mam do wiedzy wielkie powołanie, Lecz jakżeż dotrę do niej? Oto jest pytanie. Mefistofeles, ale, ale, odpowiedz, za świeżej pamięci, który fakultet ciągnie cię i nęci? Uczeń, nie umiem się uporać z myślami swoimi, chciałbym wiedzieć to wszystko, co jest tu na ziemi, i tam na niebie, pojąć w pełni, co się mieści w słów tych przyroda, wiedza, nieznanej mi treści. Mefistofeles, to trop właściwy, owszem, lecz rzecz najważniejsza, pamiętać, że rozrywka pęd wiedzy pomniejsza. Uczeń. Duszę i ciało chcę poświęcić, choć wyznam tobie, mistrzu, śmiele, że przecież zawsze będzie nęcić swoboda, chociażby w niedzielę. Mephistofeles. Porządek cię nauczy wyzyskać stokrotnie czas, który mija szybko, mija bezpowrotnie. Prze to logika ciebie, drogi przyjacielu, najniezawodniej przywiedzie do celu. Tresura ducha doskonała, opanowanie myśli, ciała, uczuć statecznych uczy też, nie będziesz błąkał się wzdłuż wszędzie, jak te ogniki zwiewne w bagnie. Logika wolę twoją nagnie. Co ci się zdało niezłożone i proste, będzie obliczone w tempie mniej więcej raz, dwa, trzy. Bo to z myślami, jak z stąpnięcie jedno, aż z podziwem patrzysz cała osnowa w ruchu. Czułem biega tam z powrotem. Lecz jak, lecz skąd? Nic nie wiesz o tem, aż tu filozof ci objaśni, że nie ma nic w tym zgoła z baśni. Bo pierwsze tak i drugie tak, dlatego trzecie i czwarte tak. A gdyby pierwsze z drugim skrewiło, to by trzeciego z czwartym nie było. Naukę taką uczeń w uczniach chwali. Dziw, że tkaczami jednak nie zostali, lecz mniejsza z tym rzecz w tym. Kto wiedzy pragnie sprostać, musi się najpierw z duchem rozstać, a wtedy złowi treść w zawiązku, niestety bez dusznego związku. Owładnięcie przyrodą nauka w tym widzi, co prawda mówiąc tak, sama z siebie szydzi. Uczeń, nie bardzo jasne są dla mnie te słowa. Mefistofeles, zawsze się trudną, wydaje, myśl nowa. Rubryk nauczysz się wnet należycie, kiedy sklasyfikujesz naukę i życie. Uczeń, docna zgłupiałem, toż to straszna praca. Koło się młyńskie w mej głowie obraca. Mefistofeles. Jeśli się skłaniasz ku dalszym wynikom, Musisz się zająć i metafizyką. Tu dotrzesz łacno do głębokich treści. Wszystko, co w ludzkim mózgu się nie mieści, Co trochę mgliste, trochę osobliwe, Na wszystko znajdziesz nazwanie właściwe. Lecz przede wszystkim uczeń nowy Musi być pilny i obowiązkowy. Pięć godzin dziennie, punktualność, praca, O to, co kształci, uczy i popłaca. Przygotować się w domu, lekcje ogarnąć pamięcią, by tym łatwiej ku szkolnym zbliżyć się pojęciom. Poznać, że to, co mówi profesorska władza, jota się w jotę z twoją książką zgadza. A co dyktować będą, niech Twa ręka kryśli, jakby to sam duch święty dyktował swe myśli. Uczeń. O tym, ministrzu, nie mów, z tym się z góry liczę. Czarne na białym to są właściwe zdobycze. Mefistofeles. Jakiż fakultet waść obierze? Uczeń. Prawo mnie nie pociąga, mówię szczerze, Mefistofeles. I nie dziwię się, szczerość odpłacę szczerością, prawo się jak zaraza wlecze za ludzkością i z pokolenia w pokolenie ustawa idzie za ustawą, a nic się przecież nie zmienia. Rozum staje się głupstwem, dobrodziejstwo klęską, bezprawią toruje prawo drogę zwycięską. Ty brzemię to dziedziczysz, rozpacz ciebie chwyta, bo o prawo niestety nikt nigdy nie pyta. Uczeń wzmógł się wstręt mój, szczęśliwy komu wskażesz drogi, prawie że w myślach skłaniam się ku teologii. Mefistofeles. Nie chciałbym ciebie w błąd wprowadzać, a trudno mi doradzać, błędne tu drogi, mętne cele, skrytej trucizny bardzo wiele, której od lekarstw odróżnić nie można. W tej wiedzy bardzo trzeba, z ostrożna, Rada jednego słuchać, wierzyć jego słowu i zaufać mistrzowi ślepo bez zwątpienia. Wtedy na pewno z mętnego połowu wyłowisz słowo, co się w pewność zmienia. Uczeń, lecz przecież słowo wyraża pojęcie? Mefistofeles, tak, naturalnie. Lecz prawdy tej święcie przestrzegać nie potrzeba. Słowo znakomicie zastępuje pojęcie. Można nim szermować, nim walczyć i zwyciężać, nim system budować. Słowo wierzyć to czystość sumienia. Pojęcie zmienia się, słowo się nie zmienia. Uczeń. Tyle pytań ciśnie się do głowy. Nie wyczerpałbym ich w tej godzinie, więc jedno tylko najkrótszymi słowy. pouczcie mnie, co sądzić mam o medycynie. Trzy lata czasu mało, a wszystko by się wiedzieć chciało. Drogowskaz jakiś jakaś rada, a wszystko jaśniej się układa. Mefistofeles do siebie. Już mam po uszy uczonej maniery? Dość, mości diable, bądź-no teraz szczery. Głośno. O, medycynę ogarniesz z łatwością. trzeba jeno poznać świat, rozmaitość dróg, a potem, potem skumasz się z nicością, bo widzisz, tak woli Bóg. A to bałamucenie naukowe, panie Macieju, wciąż dokoła, po prawdzie nie jest zbytnio zdrowe. Każdy wie tyle, ile pojąć zdoła. Ten jeno dufność pokłaść może w sile, kto umie dobrze wykorzystać chwilę. A tyś młodzieńcze chłop na schwał, do przygód zęby ci się szczerzą, byleś ty jeno wiarę w siebie miał, a wszyscy ci uwierzą. Lecz przede wszystkim kaptować kobiety. Przy czym ta wiedza będzie nie odrzeczy, że to ich ach i och niestety, jednym lekarstwem skutecznie się leczy. Naucz się gędzić mową wdzięczną ładną, a już ci one same w potrzask wpadną. Musisz przekonać się o swej wielkości, zanim się jedna czy druga ośmieli, już tam dotarłeś do sedna miłości bez straty czasu i bez ceregieli. Tak trzeba umieć drogę sobie skracać. Gdzie inni lata zabiegają marnie, tam twoja ręka zdoła puls wymacać, a potem zwinnie w pasi ją garnie. Do piersi przygnie Przekona się z bliska, czy biudr sznurówka zbytnio nie uciska. Uczeń, ze zrozumieniem słowa twoje chłonę, Mefistofeles. Mój drogi przyjacielu, teoria jest szara, a złote drzewo życia wiecznie jest zielone. Uczeń, przysięgam, mistrzu, wielka we mnie wiara, że sprostam wiedzy i bardzo cię proszę, pozwól, że kiedyś znów się tutaj zgłoszę, Mefistofeles. Co tylko będę mógł uczynię chętnie, uczeń. Jakoś mi odejść stąd byłoby smętnie, bez upominku tej chwili, racz, Panie, do pamiętnika wpisać choćby krótkie zdanie. Mefistofeles, z radością pisze, oddaje pamiętnik, uczeń czyta. Będziecie jako bogowie, wiedząc dobre i złe, z oznakami czci wychodzi. mefistofeles Wierz w to i przysłowie i skłaniaj na potrzeb węża swe ucho, a już z twym podobieństwem do Boga będzie bardzo krucho. Faust wchodzi. Faust, więc dokąd wreszcie wyruszamy? Mefistofeles. Byle się woli stało zadość, mały i wielki świat poznamy, a cóż za korzyść, cóż za radość z tej wielobarwnej panoramy? Faust, z poważną brodą nie do pary będzie ta lekkość życia mnie mam. Na płochość jestem już za stary, swobody odpowiedniej nie mam. Zawsze się czułem taki mały wobec każdego i nieśmiały. Mefistofeles mój przyjacielu, nie dziw, tak z początku bywa. Trzeba mieć dufność w siebie, tym się świat zdobywa. Faust, więc w drogę. A gdzież służba konie? Mephistofeles. To fraszka, oto płaszcz rozwinę i polecimy w wieczne tonie. Góry i chmury w locie minę, Zamiast rumaków wiew ognisty, Miasto drogi ziemskiej lot strzelisty, To wszystko ostaw, niech w użycie Faust wolny leci w nowe życie.